Wayekwenzelaphi la izibhakela? Wayeza lawa. Awempama. Awayeze ngebhodo so awathi. Yena waseceleni lapha. Lawana kungathola itiye elizwayo lilechago. Hayi hayi. Uyatshela Ubusuwafakile okuzeni ithiwa majarini. Hayi lawana nyayiwayawadla. Uyawadla lawa. Mina kula problem yokudla, the challenge is when I grew up, then I started to have a challenge. I call it a challenge though. I started being having asthma. All right. Well, sengimile growth. Then uma ngihambe esibhedlela laphana, they said something you eat. Oh, kuthiwa kulokudla okudlayo ngiyathola. Even today, I don't know. I still continue eating whatever I want. But awukwazi exactly I ukuthi don't know. ukudla lokho. Angikwazi, to be honest, angikwazi yini yona le cause. Okufanele uyiyekele. So i-asthma, yes, ifuna ukungikhontrola ekudleni izinto ezingakwesheli And stuff. Stuff. Alright, But kahle kahle vele I eat Noma kuyini. Noma yini. Icimbi phela uyaqeda isitshwala okwalibona. Oh my God, icimbi. Icimbi ungabizwa kumakhelwane bayakuxosha. Hayi. Lokho ngifune esinye isitshwala. Icimbi. Hayi, icimbi ya, amacimbi ngiyazidlela, angikwanisi ukuwabamba, angikwanisi ukuwakhamba, Kodwa angikwanisi ukuwapheka ngiwadle. That's correct. So tshela mina, njengoba usuphila le asthma, ikusiphi stage? Suwumuntu osuphila ngespray kumbe usazithathela nje ikhosi amaphilisi? Wenza njani? Yeah, i-asthma is a big challenge to me because iyangilimitha ezintweni eziningi. I can't do anything because of it. Even ukugijima ungahamba kakhulu uyagcwalelana, uyavalela. Ye, umsebenzi ongani unzima. Uyefi, awusakwanisi. I-weather, ukushisa, umqando, iyi-challenge kakhulu. Wositshaya konke body. Cha, wonke, because ukuvuka early kuyi-challenge. Alright, kwapani uthinte kuhle. So kuma-weather lawa njengoba kuyanetha izulu, kuyaqanda, i-weather elimalayo yiphi lapha elithi yabona nansi umama wethu le? Yiphi i-weather yangikhona elingayikhetha kuma-weather wona la esiyabe sihlangana nawo, ukutshisa lokuqanda lokuna kwezulu? Yiphi elifaka nje libe comfortable nani? Ukutshisa anti natural kuyatshisa. Kuyatshisa, yes. Yes, as long as ngingekho phakathi ngale. Phandle. Ngiphandle. Bengathi phakathi elangeni khona pha. Ume esikweyeni. Ngime esikweyeni. Ngiyazihlalela endlini, akula problem. Njalo kuqakathekile ukuthi ngihlale ngilengwani. Not all the time. Manje yabona ukuthi khathi namhla ukuthi ngismart njani ekhanda lami. Ye, lami ke. Awusmart. Yes, lami ke ngikhathi hayi. Uyaqhweba. Abantu labana balenwele zabe zinhle natural. Yes, uyaqhweba, ngicishe ngaqhweba lapho. Ah, yanti yabo. Ngaqhweba nje ke, ngibabone beqhweba. Kana fana ukuqhweba isitayela yini? Uyabuyekele nje ukuthi uphongo. Eh, kungani nje la kuyayehla la usuku. Uye ukuphambanisa nje emehlweni khona Njengami phongo. sobuya kulokhe kumdini. Kuyakunwayezela nje. Hayi, yazi kumnandi ukuhlala nani. Kumnandi kakhulu mani, kuyajabulisa kakhulu. Siyabonga. Yes, kujabulisa kakhulu. So okugcina, ama-challenges njengoba engakayendi, ungathini kuye sisi? Wena suyendile wadlula, ungathini kuye? Kumbe ungathini komunye olingana laye ophandle laphana ongafikanga ukuthi sizoxoxa laye, so olaleleyo, ophila lesimo esifana nayo, ohambe ekhonjiswe, efihlwa, esenziwa njengendlela kade ungichazisela ngayo? Ngicela umqinise, sisi wami, umqinise. Okay, engingakutsho nje, i-advice engayinika abantu aba-living with albinism, what I can encourage you is that mina engakutshela khona ukuthi be prayerful. Uthandaze. Ngoba i-journey yami yonke mina njengenkazana, uNkulunkulu wamprotect entweni eziningi. He protected me against being abused. Ngoba kulabanye abantu abangena kuma-relationships labantu abele-albinism belama-negative minds. Minds. Do you know ukuthi kulabanye abantu abale-HIV right now ababelieve ukuthi bengalala nomuntu ole-albinism, HIV Iyaphela. Kulabantu abadinga imithi yokunotha ababelieve ukuthi bengalala nomuntu ole-albinism Uyaba-rich, yes. And I've been there, I've been in those relationships, but of course I wouldn't say much, but I've been there. And so ngifuna nje ukukhuthaza abantu abale albinism ukuthi stay in prayer. Ngoba uNkulunkulu ngowakudalayo ngesimo senu esesinga-understandwa ngabantu. Ngoba mina ngingakukhuthaza ngithi yenza so, kwesinye isikhathi kungayisikho. So just be prayerful. uNkulunkulu uzawunika umuntu okudingayo. And ungazilahli, ungaphonga ukuthi what Usiphonge come what uziphosele. may. Yes, ungaziphoseli. So uyayizwa mama, uthini mama wena amazwi akho okugcina? Kulomunye oli oku-grade 5 njengoba sikhuluma, kuloku-grade 7, and wena sowadlula, maybe lapho wadlula khona usisi kadlulanga khona. Wena uthini ukungezelela laphana ebantwini abaphila lesimo esifana nayo? Ungathini kubo? Ukuthi you must have courage. Ubekwazi ukuzimela. Ukwazi ukuzikhulumela. Because abantu phandle le, we are different. Sehlukene. Yeah, I think ungabakwazi ukuthi uzimele, ukwazi ukuthi ungubani. Njalo uphila. Yes, ungakwazi Nesimo ukuthi esinjani. Ngikubani lami, siyafana, silamehluko. Siyafanana, ungabakwazi khona kuya. I think kuyakunika i-energy because ngingananzelela mina when I was growing up, angazi ukuthi because mina ngiwe-six ekhaya, yimi i-first emankazaneni. So bonke baphansi kwesimo esifana nayo? Bonke, hhayi, bonke ngodaki, yimi yedwa. Bonke bonke? Bonke, my mother side, my mom side, yimi yedwa, ngiwesi-six and i-first inkazana. Okulandelayo uGracious Umoyo, inkazana isicino. So khona phana akuzange ngahlala lo mama continue wena unjena ukuthi ngenze lokho. I'll sit down, you go and report to my parents ukuthi ngiyalila ukwenza lokho because of this. Yabo, ungaba le that thing ukuthi ukwanise ukuthi uzimele because balutshwana abantu abazokumela. Ay, ngihlangane le challenge enkulu kakhulu nami, ngiyafana nosisi, isikolo ngisizondile shem. Ngisizondile cause grade 1, grade 2, yes, uba uthisha wami ubengi-understanda, wasetshintsha grade 3 up to grade 7, first term. Bengihlala ngama-different teachers alama-character atshiyeneyo, bengidonsa unumber last and ekhaya they will be like, "She's playing, hey, amani, what." But benga I think i-knowledge yabo ibisesemfitshane by then. I don't blame them though. Understand isimo sakho, yeah. Yes. So then when I was grade 7, yeah, second last, ama last times our second term, satshintsha uthisha, saba lo Victor Span. He was so understanding and he even told my parents ukuthi, "No, don't worry about this." Lo ngilaye ngizom why uthisha wami ka-grade 7 ubeshaya, ubahlalela, ubeshaya and uthisha besilayo ubengasifundisi. Kuququda ngedust. Not iduster, kule that jacaranda tree. And ubekushaya and umalume, she has to come to school ethi sengilanda umzukulu wami, babuya bethu. I remember sasibhala i-test, ilanga laselitshonile, babuya bezocomplain esikolo, wabatshela uthisha lowo, he was so old, bengakathathi, so bamcriticize, bamthingela, bamtshela ukuthi it's because abathathanga abantwana bethu. Wayengishaya lami like these others. Wayengamind, wayengishaya. So umalume wami wasecaphuka, wabuya umalumekazi, wabuya esikolo, wabuya, then eyazopopota popota to that teacher. Bechinga. Bachinga ukuthi ye uyamshaya, ye uyamyenzani, uyamyenzani, uyabona? Now ukhiphile up to this time lokhu besesikolo, uyabo? But uthisha lwana, he was understanding. Yes, ubechaya, ngiyazwisisa, besisemuva ngesyllabus. But ubekwazi ukuthi kumele ahlale close lami le board Le board. ukuze abone, ekwazi ukuthi angivumele ipace yami. I'm slow like my Indlela obhala mom. ngayo, Yes. I'm slow like my mom, so bengi-understanda isikolo. By then uswazi lwalubuhlungu, but isikolo sasimnandi. Isikolo sasimnandi. Then I tried lami ukuthi ngiyingane, ngiyabhasanyana, the sengithatha ama-results ami, my teacher was like, "Complaina sizwe, malumekazi." Then my secondary life was like living hell, something else. Khona khona kukhulunywa ngosisi laphana ukuthi uthisha uyabuya for i-geography, yes, 15 minutes zakhe uyabe ebhala like uyagijima. Abhale. Zikawucabangeli. Kangicabangeli mina. Even I will say angiboni. Angiboni. He'll be like, "Angicheck, angicheck." Ubona ngathi uthi Uyabe sithi like ngiyambuluzela or what, I don't know. So into that thing yayingilimaza mina. So ngigcine sengifeel like I should go, ngikhalale, ngenzeni, but ngikhaya ngiyathi asafuna isikole, what they say. Bazachinga. Yabo, so impilo yakhona secondary, something else outside there. Abakutshela sihamba liyekwenza ukuthi izulu liyabe lisina, izulu liyasi-affecta, likunganethwa lizulu, kushiswe lilanga, like bila ama-blankets so uyabona ishile like O izulu vele. Izulu nelanga. Konke kuyafanana. Konke kuyafanana, but ilanga liworse. Izulu might be better, but ilanga liworse because ungatshiswa lilanga, into leziyana zingathi ziyahlangana. Yobe.